Na yacaqu o Katanisia Tuvatua, au gone ni Yasaurara, au dau volivolitaki tiko na teveli ena makete e Tavua. Au dau taleitaka na vakarorogo na Bula FM, e naba dua ena sere. Bula vinaka Viti, na yacaqu o Palasio Matairi, au gone mai na yanuyanu bulabula o Taveuni, au sa tu qo e Nadi, au dau taleitaka na vakarorogo ena Bula FM. Bula! Bula FM, naba dua ena sere. Ni sa bula vinaka. Sa i koya oqo na vakaleleka ni noda itukutuku. Ni oti e vica vata na itabatamata era takosova tiko na uciwai na Wainimala me ra qai yacova yani na koro o Sawanikula, o Nakurukuru Vakatini, Korovou, kei na veikoro e volekata, sa vakadeitaki vei ira ni sa na ta na nodra gaunisala. Oqo e dua na tikina era kerea vua na iliuliu ni matanitu ena gauna ni talanoa session. Ia, sa rogoci na nodra masu. Vakadeitaka tale ga o Jese Veibuli ni se qai tekivu cakacakataki tiko na scope of works. Ratou sa duavata tale ga na itaukei ni qele ena koro e vitu me ratou solia na tiki ni qele me baleta na kena vakadavori na gaunisala. Na tagane ka mate mai Sabeto e Nadi ena mataka edaidai se qai yabaki 33. E vakadeitaka o turaga ni ovisa Atunaisa Sokomuri ni a saga na cauravou oqo me lako sivita e dua na basi ka toka e liu vua, mani raica na lori ka cici tiko mai ena tai ni gaunisala ka dua, saga me levea ka vuna na nona ceba tani mai gaunisala, sotava e dua na duru ni cina ena yasa ni gaunisala. E vakawati tiko na cauravou yabaki 33 oqo ka a draivataka tiko e dua na lori veni ni kabani. Se toso tiko na veivaqaqai ni ovisa. Ena tabaka tale na matabose e cake ni ilavo musuki na kerekere me baleta na itutu vakavunilewa ni FNPF. Vakatulewataki na tikina oqo me rawa ni ra kerekere tale mai eso era sa buta vinaka ena veiqaravi ni veiliutaki ena noda vanua, vaka kina mai vanua tani. Ratou sa vakatarogi oti e 12 na kerekere mai ena vuku ni tutu oqo. Ia ena gauna mada ga oqo e sa taura tiko na itutu vaka Chief Operating Officer o Jaoji Koroi. O Koroi ena ono na yabaki sa oti e cakacaka voli vaka Chief Investment Officer. Ki na qito, sa kacivaki nikua na yacadra na 14 na cauravou me ra matataka na timi ni Viti ki na sotasota ni Wellington Sevens, vaka kina na kena mai Serene. Alivereti Veitokani, Amenoni Nasilasila, Apisai Domolailai, Emosi Mulevoro, Isake Katunibau, Jasa Veremalua, Nemani Nagusa, Osea Kolinisau, Pio Tuwai, Savenaca Rawaca, Semi Kunatani, Seremaia Tuwai, Sevuloni Mocenacagi, Vatemo Ravouvou. E vakayacori e rua na veisau, oya na nodrau sa sega ni vaqitori o Viliame Mata kei Kitione Taliga, ka rau a vakaitavi ena sotasota ni Dubai kei na Cape Town, kei na Cape Town. Rau sa veisosomitaki o Semi Kunatani kei Amenoni Nasilasila. Na Wellington Sevens ena vakayacori tiko ena Vakarauwai kei na Sigatabu ni macawa mai oqo, ka na saravi tiko na FBC TV. O Viti e tobu vata kei Argentina, Welesi kei Japani. Mai cava e keri na vakaleleka ni noda itukutuku. Ni vakacegu vinaka. Na yacaqu o Leapani Likunitaga. Au dau taleitaka na vakarorogo ena Radio Fiji One, na domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu. Sa cola vina, au yaco vakaElenani Wainiqolo, au cavutoru mai na koro i Sasa, na veiqotaqotaka e Cidaumata, ma dolavia na Radio Fiji One. Au dau vakarogoca na news. Ni sa bula, na yacaqu o Apenisa Ratumaikoro e Nakasi, au dau vakarorogo ena Radio Fiji One, voqa ni veiyanuyanu. Na Radio Fiji One, na domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu.